Jadi, menyangkut dengan ureuëng nyang ka meulanggeh sumpah, nyoe na di sinan kan patokan jih, meunyoe huköm donya ngon huköm Islam nyoe kan beda. Meunyoe huköm donya, meunyoe huköm Islam, mungkin nyoe menyangkut dengan keyakinan geutanyoe. Peue jeuet tapeungeuet Tuhan manti uroe, lheueh tameusumpah tabayeue kifarat. Karena keyakinan ureuëng bayeue kifarat maksud jih. Nyoe bukan pat pih na gurée Azhar pat. Tapi meunyoe keyakinan lôn di dalam Islam, keyakinan lôn, ketika geutanyoe ka tameusumpah nyan han jeuet tapeungeuet Tuhan dan han jeuet tabayeue kifarat. Sabab nyan keu urusan ngon pribadi ureuëng nyan ngon Allah kan, tameusumpah. Nyan meunurot keyakinan lôn. Cuman cara kalon jih di dalam huköm donya, meunyoe teuntra, ijih na undang-undang teuntra jih. Barangkapat nanggroe di donya nyoe na undang-undang jih, na bikheun rule of law bahasa Inggris. Aturan dan peraturan yang perlu ditaati oleh tentara sebagai pertahanan negara. Karena pertahanan negara dan keamanan negara nyan dimat di teuntra. Ketika teuntra nyan diteubiet daripada jamaah teuntra ataupun diingkar, ikheun bahasa Belanda ikheun desersi, nyan wajéb timbak. Nyan sidum ukuran jih. Hana kompromi di sinan. Contoh meuseu TNI jak tamong GAM atau awak teuntra Aceh Merdeka tamong TNI. Nyan hukuman jih timbak. Nyang lôn teupeue beuh, nyoe bék salah eunteuk. Bék cinta lôn bulat-bulat. Jadi, pakriban tanyoe taanggap keu ureuëng awak Aceh Merdeka nyang diingkar sumpah, nyang ditiek peujuangan uroe nyoe, meunyoe bahasa kasa jih, beureukat lam meuseujid, uroe nyoe ka itamong lam gereja. Meunyoe lôn, oh, ka Teungku Sultan ka geutreun mantong. Jadi, meunyoe lôn cara seumiké Teungku Sultan, geutanyoe hana peureulée tapeuhabéh watée keu ureuëng nyang ka geutiek jamaah, ka geutamong jamaah lam gereja. Bah meunan awaknyan ka ikot peundeta, meunyoe bahasa kasa saboh. Keupeue tanyoe jak peuteupat lom? Berarti deungon seundiri jih, ijih hana lé jimeungaku droe bansa Aceh, ka jeuet keu rakyat, keu suku Aceh bansa Indonesia. Sekalipun dalam sejarah peradaban Indonesia hana bansa awaknyan. Nyang lôn kaji, karena Indonesia kan saboh bansa. Indonesia terdiri dari bangsa-bangsa. Bangsa Aceh, bangsa Batak, bangsa Melayu, bangsa Jawa, bangsa Sunda, bangsa Banten, bangsa, apa kheun, Madura, bangsa Bali, bangsa Timor Leste, beurjih, udah kayak itu biar banyak. Oleh bangsa Papua nyan mantong, nyoe tinggai lawan. Bangsa Maluku dan seterusnya sampai bangsa Banjar, bangsa Dayak, bangsa, apa kheun, macam-macam bangsa. Padahai na bangsa Indonesia. Karena wilayah yang diduduki oleh Indonesia nyan bekas jajahan Belanda yang hana memiliki legalitas. Nyan perlu neupahami lé. Man pakon terjadi Indonesia? Lagée terjadi Australia, lagée terjadi New Zealand, lagée terjadi Amerika. Ini kan pemaksaan. Karena di Australia na bangsa asli, ikheun Aborigin. Lagée uroe nyoe Papua na bangsa asli dijajah lé Indonesia kan. Meunan cit Aceh, na bangsa asli Aceh. Dan negara geutanyoe, na peradaban geutanyoe, peradaban Islam. Jadi singkat cerita, menyangkut dengan status bangsa Aceh ketika jih ka hana lé dipiléh, nilai-nilai perjuangan Aceh dan hana iseutôt lé hukum atau konstitusi dan institusi negara Aceh jih keu lé bangsa Aceh. Pernyataan nyoe pernyataan deklarasi Stavanger bak tanggal 19, 20, 21 Juli 2002. Lheueh reubah Teungku Abdullah Syafi'i, Syahid Abdullah Syafi'i, lôn salah sidroe tim delapan nyang geubeuntuk lé Wali. Lôn ureuëng nyang menentukan peue kheun nyang peuteuntée asoe daripada deklarasi nyan. Data, dokumen, fakta data, mandum dokumen na bak lôn. Pakriban nyang geukheun ureuëng Aceh, pakriban geukheun bangsa Aceh, pakriban nyang geukheun tentara Aceh dari Angkatan Gerakan Aceh Merdeka menjadi Tentara Nasional Aceh, dari Aceh Sumatera Nasional berubah menjadi pemerintah nanggroe Aceh Darussalam. Pakriban mandum na. Sabab nyang lôn peugah nyoe ka ata gob peugah lôn, ata lôn peubuet dan ata lôn ikut rapat-rapat negara. Jadi kon beumakna ilôn lagée lôn peubloe ubat gob kon, bék salah. Lôn peugah nyoe bagian daripada pendidikan kepentingan nasional Aceh. Ikheun pendidikan identiti dan pendidikan, digniti, marwah bangsa Aceh. Nyoe penting karena menyangkut dengan kepentingan nasional Aceh. Kepentingan nasional Aceh lebih penting daripada kepentingan pribadi. Apabila uroe nyoe takalon, le that ureuëng peureulée geupeukaya droe geuh, tapi hana geutem peudong negara Islam Aceh. Kekayaan nyang geuteumé nyan, keumeugahan nyang geuteumé nyan, peu kheueh menyangkut dengan status sosial geuh nyan, peu kheueh predikat geuh nyan, peu kheueh profesor doktor geuh nyan, peu kheueh teungku ulama rayeuk geuh nyan, meunyoe hana geupike kepentingan nasional Aceh, nyan akan gadôh. Di takalon uroe nyoe.